Здравствуйте, дорогие друзья, зрители. Sevgili dostlar, hepsini selämneerim. Büük saa ol sizä, ani siz bizimnän barabarsınız. Canlı yayında eni halklararası diskusiyasında, angısı olêr "Global krizis, bizim kurtuluşumuz birliktädir", angısı oldu 12 noyabr günündä. Biz yapacez şindi halklararası diskusiyasını da lafedecez o temaları, angıları kaldırdık bu forumda. Pek önemli temalar. Bu forum 12 saat gitti. Bän sanêrım, ani bu momentlär, angılarını lääzım lafetmää taa derindän, hem dä angılarını lääzım altını çizmää. Da o iş için biz çaardık pek önemli musaafirimizi. İsteerim sizä göstermää, annatmaa doktor Florenţiya Forşi adına. Saa olasınız, ani bizimnändiniz. Siz lidersiniz Ambazoniyanın halkı, angısı Velikobritaniyada. Da siz büün bizimnänsiniz, saa olasınız. Bän dä saa ol söleerim, ani sizinnän barabarım bu platformada. Bu bir büük imkan bizim için bizä durgunmaa da lafetmää birkaç moment, pek gözäl hem dä bilim bilgileri, açık faktları, angıları gösterildi halklararası onlayn forum için, proekt yaratıcı toplum içindä. Bu getirdi büük fayda herbir insan için, pek çok insan için birkaç erdän dünnedä. Eer onnarı kullansaydık, bu bilgileri bilseydi insannar da verseydi gelecää kendi uşaklarına. Biz yaşayacez ozaman, açan biz birlik olacez. Birleşmäzsäk, biz ölecez. Büük saa olasınız, doktor Forşi, ani siz bizimnän. İsteerim sormaa, angı moment onlayn forumda sizin için pek açık hem dä faydalıydı? Hem dä naşı sizi en çok duygulandırdı? Açan bän baktım bu translyaţiyayı, 15, saat 3-tän beeri, 12 kasım günü, o kadar açık sölendi. O halizdän beni pek duygulandırdı. Pek büük söledikleriniz vardı, angılarını annattılar proekt yaratıcı toplumunda bilim adamnarı. Bu o kadar gözäldi dä dooruydu. Bu ölä bir seviye, akıllı insannarın bir sürü söledikleri, angılarını gösterdilär. Angıları pek önemli. Büünkü günä bu liderlär bizim halizdän büün biraz seslemää başlêêrlar bunu. Çünkü bu ölä bir moment, angısını lääzım biz görelim, lääzım karar verelim dä söleyelim taa bir kerä. Hadi biz durgudacez, hadi başlayacez biri-birimizä üfkelenmemää. Naşı olêr bizim aramızda. Bütün gözümüzü bu pek sert duşmana bakalım. Bizim dünnä döner kendi osün her tarafında taa hızlı, ne kadar eskidän dönärdi, da yapêr çok büük bir haos, angısını biz şindi göreriz her erdä dünnänin parçasında. Pakistanda oldu bir büük su butması. Benim dostlarım göstererlär bana video Nigeriyadan hem Ambazoniyadan. Bu su butmaları Pakistanda, bu sebebin, onun angısının üzündän öldü binnärcä insan. Bu pek sık olêr bitki zamannar, naşı olêr insannar için sıradan bir şey. Ama bu artık gün-gündän hepsinä varınca ursun. Eer biz başlamazsak bu problemaları çözmää, bu getirecek bizä büük bir vuruş. Bizä yok neyanı kaçalım. Bu halizdän pek beni korkuttu hem duygulandırdı. Birçok universitet, bilim adamnarı sölämeerlär bu problemalar için, annatmêêrlar. Bu pek beni korkuttu. Bän isteerim saa ol sölemää yaratıcı toplumun proektinä hem dä hepsi bilim adamnarına, angıları harcadı kendi vakıdını, energiyasını, kendi tecrübesini, ani yapmaa bu büük bir araştırmayı, araştırmayı, angısı insannar için pek önemli herbir sferada. Hem dä ani biz yaşêêrız binnärcä katastrofaları, su buultmaları, depremleri, global sıcaklıı. Ama şindiki nauka o kadar zor içindä, ama onnarın halis sebepleri dä olêr belli. Hem dä hiç bilmeyän insannar için dä. İş onda, ani pek bunnar beni korkuttu hem duygulandırdı. Büük saa olasınız, ani bizi annêêrsınız da geldiniz bizä, bizimnän gözäl bir soru, cuvap verdiniz. Siz sölediniz klimatın diişiklikliini, bu halizdän biz lääzım annayalım derindän. Da bu teoriya forumda söledilär, lafettik bu iki faktlar için. Pek önemli, ani hepsi annadılar, ani klimat diişer, te o te sebeplerindän, angılarını annadêrlar forumda. İkinci pek önemli annamaa, ani hiçbir şeyä bakmadan, ani biz bulunêrız bölä bir fazada, bölä kritik bir situaţiyada klimata karşı. Biz devam ederiz biri-birimizi öldürmää, da bu bir paradoks, drama situaţiyasında, angısında biz bulunêrız. Biz açtık laf bunun için, biz taa derindän var nicä bunnarı lafedelim. Siz sölediniz, ani sizdä var informaţiya Pakistan için, annadın bizä, nasıl siz düşünersiniz bu ekonomika katastrofası, ekologiya katastrofasından, angısını biz göreriz, bakêrız bütün dünnedä, gün-gündän, ani olêr dünnedä. Pakistanda birkaç bölgedä, sahillerdä, neredä, bütün dünnedä, herhangi bir kontinenttä situaţiya pek prost. Çünkü olêr tektonik plitaların diişilmesi. Onnar olêr derindä er altında. Bu tektonik gidişleri olêr pek büük kuvetlän, angısı getirer su da olêr büük prostluk insannara, kim yaşêêr su başında. Su buultmaları yok eder insanı, insannarın cannarını. Buna bakmaa pek zor. Biz seyrettik halklararası forumu, neredä pek açık gösterdilär bu faktları. Global sıcaklıı, angısı olêr pek büük sayıda karbonat gaz atmosferasına girdi. Bu gaz çok sıbıdılmêêr bizim atmosferaya. Onun sebebi onda, ani magmanın bir parçası derinniklerdä dünnenin kalkêr yavaş-yavaş yukarı. Onun derinniklerindä kalkılêr er üstünä. Birkaç erlerdä planetanın biz göreriz, ani Antarktidada kabuk biraz taa incä, magma kalkêr Antarktidanın üstünä, Antarktikanın üstünä. Bunun sebebindän o ısıdêr hepsi buzları. Da böleliklän onnar eriyer. Da büük sular geler. Bu situaţiyada korku taa büük yapêr te o, ani dünnä döner kendi osün her tarafında taa hızlı, ne kadar eskidän. Da bu pek daadêr dünnenin radioaktivnostini hem dä magnit meydannarını, angısı pek prost verer gravitaţiya oluşları. Dünnecä bilim adamnarı annattılar, ani biz ölä faktların karşısındayız, ani 14 yılın içindä, var nicä, 14 yılın içindä lääzım dünneyi kurtaralım. Biz istämeeriz görmää bu situaţiyayı büük katastrofaların içindä Zimbabve gibi. Nicä su buultması büünkü gündä Zimbabveda, Sıcak Afrikada, Nigeriyada, Gviney kayılarında, Pakistanda, Sıcak Amerikada oldu büük tornadolar. O kadar büük boşluklar braktı. O kadar büük yangınnar oldu. Ama Avstraliyanın kontinentindä, Amerikasında insannar annamêêr. Büünkü gündä bu faktlar belli. Onnarı savaşêrlar saklamaa insannardan. Biz şindi isteeriz hepsi liderlär, halklararası topluluklarından, bu liderlerdän, ani kompaniyalardan, ani baksınnar, görsünnär dä yardım etsinnär. Hepsi bilim adamnarı var nicä toplasınnar. Bütün ne olduysa, ne gösterdiyselär, nasıl gösterdilär yaratıcı toplumun içindä volontörlarlan, başka injenerlerlän hem dä bilim adamnarıylan, angıları savaştı görmää, taa islää nicä var nicä bu problemayı çözmää da kurtarmaa dünneyi. Siz pek çok gözäl tema açtınız. Verin bana izin dä bän tekrarlayım, kim isteer görmää bu forumu. Doktor Fonça, halklararası komanda yaptı büük bir iş halklar disţiplinasının arasında. Bugünkü tüketici format içindä tüketim, insannar, herbir insan başka-başka meslää. Onnar ölä büük bir iş yaptı da gösterdi bir sürü oluş, bu informaţiya. Bir sürü insan herbir erlerdän toplandılar, aaraştırdılar, baktılar herbir oluşa gözäl bir bakıştan, topladılar insannarı da annattılar bu informaţiyayı. Sora gösterdilär onu toplum olarak da gösterdilär, naşı var nicä taa öteyä dooru olsun. Annattılar, ani bütün bu oluşlar CO2-yä hiç bu gipotezanın alakası yok da bu doanın ţiklasının olduu gibi arada büük oluşlar oldu. Bu soruşlara bakarsak, siz sölediniz, ani bir sürü insan var nicä hiç görmesin dä dünnenin geleceeni. Naşı gösterdi konferenţiyada 12 kasım günü global krizisi bizim kurtuluşumuz birliktä dä. İsteerim sizä sormaa. Saa olasınız, Jason. Bu halizdän gözäl bir rezüme, angısı olêr forum için gözäl bir temel. Bu haliz gözäl faktlar, bilim adamnarı angısı gösterdi klimatın adına büünkü günä. Hem dä te onu, naşı siz sölediniz, o konuları, temaları, ani haliz büün herbirimizä, bizä dokundu. Hem dä hepsi diskusiyaları, angıları getirdi halklararası diskusiyasında. Siz annattınız hepsi aspektleri insannara, angıları işleerlär biri-birinä karşı. Bu büük bir paradoks. Biz şindi karşı-karşıya kritik hem dä pek korkunç içindä bir situaţiyada dünnedä, neredä biz öldüreriz biri-birimizi. Sizdä büük tecrübe bu sorularda da isteerim sizä sormaa sadecä bir iş, ani naşı siz düşünersiniz, nicä siz görersiniz, nicä bozulêr hem dä gün-gündän taa kötüleşer durum. Nicä var nicä bunu durgutmaa, var nicä bizä annadarsınız kendi tecrübe için bu soruda. Bir lider olarak kendi halkım Ambazoniyasının, angısında bän şindi sıcak Britaniyanın Kamerundayım. Bitki 5 yılın içindä bän gördüm, ne kadar pek çok insan öldürdülär benim memleketimdä. Uzaktan da görsäm, bunnar beni pek korkuttu. Bän pek-pek kötü bir durumdayım, ani halklararası toplumu karışmêêr, nicä lääzım yapsınnar. O için şindi bu cenklär gidärkän, biz pek önemli bir daalarda, bayırlara var nicä ulaşalım, angısı benim memleketimdä var. Da o var nicä patlasın herhangi bir momentta. Çünkü biz bileriz, ani ne kadar hızlı dünnä döner kendi osün etrafında. Da içindä onun çekirdää her kerä diiştirer erini, aarêêr yol, neredä var nicä çıksın taa kolay dışarı. Da bunun adı Fako bayırı, angısı bulunêr benim memleketimin yanında. Da biz göreriz, ani onun üüseklii Afrikada. 300 milyon insan, Nigeriyada yaşayan insan yanında. Afrikada Doğu Afrikada var nicä en az 150 milyon insan yok olsun. Bu pek büük bir problema. Ve bän başladım sölemää kendimä, ani hepsi bu cenklärlän hem dä öldürülärlän, angıları şindi olêr benim memleketimdä, neçin politikacılar yok nicä sadecä birazcık yardım etsin da çözsün bu durumları, hepsicik kendi gücünü toplasın da hazırlasın bizim insannarı, eer licem bu başka bir erä dä geçmä söz konusu olarsa da, oradan o insannarı alsınnar da başka bir erä, daa bayırların içinä, sudan daa uzak olsunnar. Kameruncular Duala portundan, angıları her zaman su altında kalêr. Her kerä onnar ölä olacek. Neçin biz savaş yapmêêrız da mobilize etmeeriz bu insannarı, götürmeeriz başka bir tarafa? Hep ölecä dä Darfurada, hep ölä dä Somalilandda da. Hep ölä dä Gaitidä. Neçin organizaţiyalar, halklararası birleşmesi yapmêêr hepsini, ani insannar toplamaa da annatmaa, ani bizim taa güçlü bir duşmanımız var. Bu pek büük bir duşman. Bu krizis duşmanı, katastrofa duşmanı. Biz onu durdurmazsak, taa da prost şeylär olacek, angısı yok edecek bizi hepsimizi. Saa olasınız. Büük saa olasınız. Siz tutêrsınız aklında, doktor Fonçe, ani forumda biz annadardık 10 prinţip konfliktlär hem dä cenkleri. Bunu da bän söleerim. Bän bilerim, ani 12 saat, 12 saat bu benim için pek zor. Oldu ölä bir moment, açan bän biraz kaybeldim, da bän bunu tutêrım aklımda. Açan bunu lafedärdilär, bän bunu gelärdim, video açardım da seslärdim. Neredä bän işitmedim. Hadi o zaman getirdelim aklıma bu 10 prinţiplerini, angılarını annattık biz. Nicä insannar var nicä ileri gitsinnär. Da bu diskusiyada sekiz temeli yaratıcı toplumun adına var nicä kullanalım. Eer licem sıradan insannar annarsaydılar, nicä diil politikalar, diil liderlär, diil elitalar, diil başka insannar 10 prinţipi kullanarak bizdän ayırı. Bunu yapmaa bizim duşmana karşı. Bunu diil sadecä fiziksel insan olarak kullanmaa. Bunu geografik konflikt olarak, bir potop olarak, herhangi bir resurs olarak bu duşmanı var nicä durdurmaa. Biz nicä sölärdik, neçin insannar yok nicä toplansınnar da, onnar istämeerlär annamaa, ani hepsimiz lääzım dünnä için savaşalım. Hepsi, çünkü hepsicii kendi problemnärlän meşgul. Naşey siz var nicä sölärsiniz? Bän annêêrım, ani biz pek zor durumda kaldık. Ondan, ani yaşêêrız bu tüketici formatta. Da insannarı yapmaa bir şey dä diiştirmää kendi fikirini ya da yaşamasını, te o fikirä, angısını o kafa koyêr, te o te duşmana, angısı hiç yok, o var nicä olsun pek büük bir zadaça. Da tutacek pek çok vakıt, angısı bizdä hiç yok. Da bän sanêrım, ani var pek belli dannılar da, onnarı artık annattı yaratıcı toplum proektindä. Var nicä olsun büük nokta, signal, angı insannarı var nicä uyandırsın bütün dünnedä. Angıları var nicä annasınnar, ani biz lääzım sadecä insannık olarak kendi yaşamamızı koyalım bir numaraya. Da bunnarı yaparkan biz görecez o momentleri, o ayırımları, angılarını soktular milionnarın içinä. Bölelikle insannar işleyeceklär. Bilim adamnarı birliktä toplayıp işleyeceklär. Da o taraftan ya da başka kontinenttän bir ülkedän ya da başka bir obyekttän, angısı taa çok bizi ayırêr, ya ne kadar da taa toplêêr. Sanêrım, ani lääzım istemää te onu, te yapsınnar insannar, bilsinnär da annasınnar, nesoy kötülük bizim üstümüzä geler. Bir apokalips olarak o, bayırların ardında diil, eer biz bişeycik yapmazsak. Sanêrım, ani liderlär kendilerini dä büük memleketlerdän hem dä ülkelerdän bırakaceklar kendi egolarını da bişey yapmaa başlayaceklar. Saa olasınız, gözäl bir cuvaptı. Bu temaya görä bän isteerim bu diskusiyaya çaarmaa taa bir musaafir, angısı geldi bizä şindi. Bän pek sevinerim sizä halklararası diskusiyasına tanıtmaa. Aftab Alamay, student, fakultet politologiyasında halklararası ilişkilär Pakistandan. Saa olasınız, ani bizä geldiniz da katıldınız bizim diskusiyamıza. Saa olasınız, ani bän sizinnän barabarız, ani beni çaardınız. Bän pek saa ol isteerim sizä sölemää. Pek gözäl. İlk soru, angısını biz sizä isteeriz sormaa. Hep ölecä dä naşı doktora Fonçaya da sorduk. Forumun adında, angısı oldu 12 kasım günü, biz isteeriz üürenmää. Sizin göz açınız, sizin bakışınız bu forumun adında angı temalar sizi taa pek duygulandırdı, korkuttu ya da isteersiniz bizimnän paylaşmaa? Saa olasınız. Bu pek önemli temalar, angıları lafedildi platformada yaratıcı toplumunda. Ama student olarak fakultet halklararası politikasında kendi karyeramda bän hiçbir kerä görmedim bölä büük hem dä gumanist olarak bir forum, angısında lafedildi da işledi işlär insannar için. Diil kastlar için, klaslar için, dini, ras ya da başka bir işlär için. Onnar bunnarı yapêrlar insanın iilii için. Onnar işleerlär, ani toplamaa bütün insannıı. Ne için? Sadecä onun için, ani onnar da var nicä yaşasınnar iiliktä hem saalıkta. Onnar isteerlär, mir olsun bütün dünnedä. Ani olsun halklararası politikanın hem politologları için her günnük bir nokta. Bu politikayı üürederiz, istärsek bakmaa istoriyaya, biz görsek her adım, angısı dünneyi kurmak için yapılêr, o için, ani ekonomiya hem dä birilerini tutturmak için yapêrlar. Naşı oldu şindi? Onnar yok ettilär bizim dünneyi. Dünneyi, angısı istoriya olarak toplandı suuk cenktän sora. Şindi terroristlär büüyer, terrorizmalar açılêr. Hepsi bunu biler. Dünnenin önündä taa bir problema var. Bu bir klimat probleması. Da bu problema diil sadecä bir naţiyanın ya da toplumun. Bu problema bütün dünnenin, toplumun probleması. Hepsi onun karşısında durêr. Onnar bakmêêr ona, angıları, angı dinä sän bulunêrsın, angı kasttan ya da klastansın. O bütün dünnenin üzerinä yayılêr. O küçük ya da büük ülkelerä yayılêr. Hepsi bu ülkelär karşı-karşıya bu problemaylan kalêr. Da bütün dünnedä yok platforma, angıları savaşsın toplamaa bütün dünneyi, bizi büünkü gündä dä annatmaa bu problemayı. Da bän sanêrım, ani yaratıcı toplumu yapêr bunu. Çünkü yaratıcı toplumu bu bir forum, angısında onnar savaşêrlar toplamaa bütün dünneyi. Onnar insanı savaşêrlar toplamaa bir noktada, iilik noktasında. Onnar politikacılara annadêrlar te onun, naşı olêr bitki yıl, iki yılın içindä. Bän lafederim pay alan insannarlan. Bän annadım, ani politika bu sadecä bir cenk güç için. Açan bän bunnarı tartêrım, naşı politika hem dä yaratıcı toplumu, bän sanêrım, ani politika bu lääzım olsun büük kompromislerä görä insannarın problemaları çözmää. O için bän bu proektä isteerim, bu proektlän isteerim devam etmää yaşamamı. Bän isteerim herbir dünnedä insanı çaarmaa da işlesinnär insannıın iiliinä, konferenţiyalara, organizaţiyalara görä. Onnara hepsinä saa ol isteerim sölemää. Şindi bän Pakistandayım. Ama bän hepsinnän, bütün dünneylän lafederim. Da bän isteerim yardım etmää bu toplumuma. Da bu forum bana verdi büük imkan, ani bän çevireyim 12 saat kendi dilimdä. O vakıt bän Almaniyadaydım. Bän üürenciydim universitettä. Açan bän seftä işittim bu toplum için, organizatorlar bana dedi: "Siz alacanız mı pay? Bu sizin programa, sekiz temel." Bän organizaţiyayı aaraştırma yapacam, organizaţiya başlık olarak. Bän dä isteerim, bän dä isteerim bu forumda olmaa. Bän ne edim, ne içtim, 12 saat çevirdim kendi dilimä, puştu dilinä. Ondan sora bizim toplumda, bän yaşêêrım Afganistanın sınırlarında. Bän sanêrım, ani bir çok insan lafeder yaratıcı toplumun sekiz temelini. Bizim camilerdä dä, bizim mescitlerdä dä insannar lafederlär bunu. Bunda var güç. Bu toplumda var büük güç. Da bän saa ol isteerim sölemää hepsi organizatorlara, kuruculara. Saa olun, büük Aftap. İsteerim sizä kısaca sölemää, naşı Fonç hem dä Aftap söledi forum için. Çünkü Aftap kaldırdı büük bir tema, angısını biz politikadan, politikayı annamêêrız. Naşı o politika hem dä nesoy onun farkı var yaratıcı toplumun içindä. İsteerim sölemää, politika, bu politika strategiyaları, politika oluşları. Bu iki iş, iki işi toplayınca biz bir laflan politika var nicä sölemää. Biz sanêrız, ani politika lääzım güç için korusun bizi. Bölä insannar, nicä biz sizinnän toplandık, ani burayı, biz ölä institutları, angıları karar vereriz. Sora hem dä politika karar verer. Kim o zaman politika yarayacam insan yoksa da? Biz istämeeriz bu paradigmayı, angısı başka bizimnän bu güç için savaşmayacek. Var ölä insannar, ani yapêrlar bunu ses kalbindän. Saa olasınız, Jonathan, isteerim sizinnän devam etmää. Saa olun, ani söleersiniz gözäl laflar. Dooru, bän isteerim devam etmää bu temayı da yaratıcı toplumun adına. Çünkü bu halizdän artık var da o diil bir revolüţiya, angısı pek lääzım. Ama evolüţiya gibi, angısını bizim insannar akıllarınnan hem dä düşüncelerinnän yapêrlar hepsini, ani olsun taa islää. Da bu halizdän taa pek lääzım lafetmää bu forumda. Te o nicä yaratıcı toplumu, sekiz temel yaratıcı toplumu ne var nicä yapsın bunu, insannarı toplasın bir araya belli amaçlan, da belli etmää, ani biz var nicä bu amaca gelelim. İlktän dünneyi kurtarmaa, sora hem dä yaşamaa barabar. O için illüstraţiya olarak isteerim göstermää sizä bir rolik, angısını gösterdilär forumda. Ne kadar önemli yaratıcı toplum. Biz söledik çok problem için, angıları şindi yaşêêr bütün toplum. Konfliktlär için, cenklär için. Onun için, ani insannar biri-birinä nicä davranêr, hem dä kataklizmalar için dä şindi olêr bütün dünnedä. O iş için pek önemli görmää bu büük alternativaları hem dä naşı var nicä yapmaa bu soruları çözmäk için her erdän. Bakın da siiredin bizim videoyu yaratıcı toplumun adına, angısı oldu forumda. Birkaç yıl biz annadêrız yaratıcı forumu. Hem sık bir soru, angısını biz işittik. Nesoy benim yaşamam olacek yaratıcı toplumun içindä? Dostlarım, geldi vakıt sölemää sizä, bu soruya cuvap vermää. Устраивайтесь поудобнее. Taa raat oturun. Biz sizi teklif ederiz gözäl bir dünneyä, angısında olacek en büük fayda hem dä varlık, insanın yaşaması, senin yaşaman. İnsannarın koşulları. Geçärkän bu yaratıcı toplumun içinä, tüketici toplumunda herbir insan lääzım gözäl yaşamasında olsun. Ona hemän ev vereceklär 60 metrekare. Elcin sendä insan beş, aylä beş insandansa, siz yaşayacınız evdä 300 metra kvadratından. Bu ev olacek sizin. O olmayacek, onun olmayacek vergisi ya da faturası. Bu ayleniz büüyüncä sizin kvartiranın metraları da büüyecek. Olacek gözäl bir cennet. Olacek sizin vakıdınız, paranız, hem dä kaliteli gözäl imelär. Da bu artık geçiş zamanında tüketici formatından yaratıcı toplumuna. Parasal serbestlii. İnsan duuduktan sora paraya hiç ihtiyacı o kadar olmayacek. Hem dä bu geçiştä hemän olacek, hiçbir dä borcu olmayacek, ipotekası ya da krediti. Büük, hiç olmayacek inflyaţiya. Hep bir imek için ya da bir hizmet için bir para olacek. Başka olmayacek hiçbir vergi küçük bizneslerä. Her ay olacek, sän olacek belli bir paran, 10 000 dolar aylık. Lääzım olmayacek işlemää, ani senin yapmaa ev ya da ayleni doyurmaa. Yaratıcı toplumun içindä sän her kerä olacan emin kendi yarınkı günün için. Tam istesin çok. Varınca işlärsin kendi sevdiin işindä. 4 saat gündä, 4 gün aftada. Senin otpuskların 2 ay yılda olacek. Taa islää isteersin, zerä pek beenersin kendi işini dä isteersin faydalı mı olmaa? Sän her kerä varınca yaparsın bu seçeneeni. Hepsi prost, zor hem dä korkunç işi yapaceklar robotlar hem dä avtomatizirovanıy sistemalar. İnsan çırak diil. Senin olacek vakıdın kendin için. Sän yapacan te onu, naş sän isteersin hem dä naş sana paalı. Sän kendi sevdiin insannarlan barabar olacan. Kendi kendini geliştirecän. Gezecän herbir erdä planetanın, neredä sän isteyecän, vizasız hem dä çok. Yaratıcı toplumun içindä herbir yıl yaşamada getirecek sana sadece sevinç hem dä gözellik. Ekologiya. Bütün ürünlär olacek kaliteli hem dä ekologik olarak. Başka lääzım olmayacek pestisid hem himiya, ani produktları büütmää. Senin masanda her kerä olacek tatlı, faydalı hem dä her türlü imää. Herbir erdä sän varınca sevinärsin da pak su içäsin, soluyasın pak vozduhlan, mikroelementlärlän, minerallarlan. Siz yaratıcı toplumun içindä olacek, sizdä ekosistema hem dä temiz okeannarlan hem dä gözäl daalarlan. Yaratıcı toplumun içindä bu dünnä garmoniyanın hem gözelliin. Mediţina. Büük bir saalıklı herbir insanın içindä. Bu pek büük bir varlık hem dä amaç yaratıcı toplumun. Baştan açan geçiş periodu olacek, mediţina olacek parasız herbir insan için. Doktorlar para olarak saa insan için dä alaceklar. İnsan olmayacek nicä bir paralı klient. Herbir mediţinskiy ţentr olacek bir sürü institut. Kendi mediţinada da bakış diişecek, 90 proţentä olacek profilaktika duruşu. Bu hepsicii olacek geçiş periodunda. A yaratıcı toplumun içindä eni tehnologiyalar insana hiçbir kerä vermeyecek hastalanma. Herbir insan olacek taa çok vakıt olacek, ani kendi yaşaması taa uzun olsun. Bu tehnologiyaları üüretmää deyni var, taa var nicä şindi dä. Ama yaradıcı tüketici toplum vermeer bizim elimizä bu imkanı. Pek sıradan bir pribor duşta koymak için, o görecek senin organizmanda naşı var yannış ya da gözellik, gözäl seni yapmaa, nicä isteersin. Yaradıcı toplum seni yapacek saalıklı, parasız. Oku, eğitim. Sän lääzım gözäl hem dä kaliteli hem dä parasız okuyarsın. Beenersin okumaa mı? Yaradıcı toplumun içindä sän var nicä kabledärsin o kadar çok bilim, ne kadar sän isteersin. Diil lääzım korkmaa, ne kadar nicä var nicä yaşamaa, angı parayı kazanmaa da yaşamaa. Geçiş periodda yaradıcı toplumun içindä sän istediin zaman var nicä kabledärsin bir meslek. Искусственный интеллект koyacek sana o kadar bölä gözäl bir programa, angısın senin individual belli istediin olacek. Yaradıcı toplumun içindä bu insannar akıllı hem dä her türlü gelişmiş insannar için. Serbestlik, raatlık. İnsannar kendileri karar vereceklär, angı kurallara hem dä kanunnara görä onnar yaşayaceklar. Onnar seslerini vereceklär birlik platformada. En büük varlık bu insanın yaşaması. Hepsicii kurulacek bu fundamentin temelindä. Halklararası mediası olmayacek ki insan kompaniyasından, ama onnar olacek hepsi insannar için. Onnar korkutmayaceklar da manipulä etmeyeceklär insannarı. Onnar annadaceklar artık insannara sadecä gözäl haberlär. Güvenlik. Geçiş periodda tüketici formattan yaradıcı toplumuna insannar korkmayaceklar, angı kararını var nicä versinnär, da nicä onnar aralarında var nicä annaşsınnar. Bu toplumun içindä olmayacek koşullar, neredä olacek cenk, öldürü, insannar, insan satışı, olmayacek suçluk, olmayacek çıraklık. Eni tehnologiyalar, angıları yardım edecek güvenli insannara olmaa. Onnar kurtaracek suçsuzluktan. Sän büük raatlıklan var nicä kendi uşaanı yollandırasın şkolaya ya da sokaa. Gelärkän evä, karannıkta da gelsän, sän korkmayacan. Global klimat katastrofası seni başka korkutmayacek. İnsanı hiçbir zaman bu korkutmayacek. Yaradıcı toplumun içindä senin insannarın, sevdiklerin olacek pek raatlık içindä herhangi bir noktada planetada. Hepsini sän kabledecän ilk günnerdä, geçiş periodunda yaradıcı toplumda, bölä tehnologiyalara görä, nicä replikator, sendä olacek çok imkan kabletmää hepsini. Sevdiin imeyi, rubayı, bir şeyi, angısını sän isteyecän, hem dä bir sürü iş. Nicä gözäl dä o işidilmesä, büük bu tehnologiyalar, angılarını biz söleeriz, onnar artık var, ama onnarı tüketici format içindä bizä vermeerlär. Başlarsak period geçişindä naukla hem dä tehnologiyalar geçecek sadecä insanın kaliteli yaşamı için. Yaşamak lääzım getirsin insana gözellik hem dä raatlık. Bütün bu absurd olêr onda, ani varkan kurmaa ya yaşamaa yaradıcı toplumun içindä, biz devam ederiz tüketici format içindä kavrulmaa. Biz var nicä kuralım yaradıcı toplumu raatlıklan. Hiç savaşmadan, hiç cenk yapmadan kısa zamanda. Hiçbir revolüţiya başka olmayacek. Sadecä nauçnıy tehnikalar, angıları her kerä olacek hem dä bizim için yaradıcı toplumun içindä. Annat bölä perspektivalar için kendi aylenä, dostlarına, komşularına hem dä sevdiklerinä. Paylaş, ne kadar sen onnar için yaradıcı toplum için pek gözäl hem dä faydalı. Biz sennän yaşêêrız pek gözäl bir vakıtta, açan kısa zamanda var nicä geçmää çıraklık sistemasından, tökedici formattan raatlık hem dä güvenli bir yaratıcı toplumuna. Hepsi sendän başlêêr. İsteersin bölä yaşamaa? Tut yaratıcı toplumunu da annat onu hepsinä. Seläm, dostlar. Biz şindi hepsimiz öteyä dooru diskussiya annadacez, sora da yapacez nesä kararlar. İlktän isteerim başlamaa doktor Fonçidän. Naşey siz düşünersiniz bu video için? Sora da gelecez Aftaba. Bu gözäl sorular için bän isteerim sölemää, ani video pek gözäl işlär, aspektlär annadêr. Temellär yaratıcı toplumun içindä, angıları, neredä insanın yaşaması pek koyulêr birinci numaraya, insanın serbestlii hem dä güvenlii olêr bir numara. Güvenlii onda, ani tehnologiyaları kullanacez orada, neredä olmayacek hastalık, biz o hastalıkları var nicä durgudalım taa baştan. Da bu var nicä hiç olmasın, eer siz yaparsanız kendi aaraştırmalarını zamannan. Sora açıklık hem dä gözellik te ondan, nicä hepsi bu olacek. İnsannara gücü vermää, herbir insana. Konţepţiya olarak kullanmaa bu tehnologiyaları. Концепция использования технологий искусственного интеллекта. İskusstvenıy intellektindän büük seviyedä, ne kadar biz şindi yapêrız bunu. Bir büük aspekt gözäldi. Da bän tutêrım aklımda, nicä gecä bän istedim uşaamı uyandırmaa da sölemää ona: bak, sän mediţinayı aaraştırêrsın da bu naukalara bakêrsın. Gel dä gör te buna, bak. Siz bilersiniz mi, replikatorlar. Replikatorlar olacek en ilk instrumentlär, angıları lääzım olacek herbirinä, neredä biz yaklaşêrız replikator, onda varsa da glükoza ya da uglevodlar, onda varsa da belli beloklar, angılarını da isteeriz bir tavuk, biz kablederiz o tavuu. Kalţiy istärsäk, biz dooru hepsicini o bizä verer saalıklı, kemikli bir tavuk. Bän isteerim sölemää, bu pek gözäl. İnsannar var nicä kolaylıklan geçsinnär vizasız her erdä, herbiri kendi toplumun içinä kendi faydasını verecek. Vardı bir aspekt, angısını göstermedilär bu videoda, ama bän onu pek isteerim, pek islää tutêrım aklımda. Bu bir utilizator. Yani imektän sora siz var nicä kendi tabaanızı, tarelkanızı toplarsınız, çanaanızı utilizator, angısı kıracek onu pek ufak-ufak parçalara. Da bu pek gözäl bir şey. Da biz bileriz, ani insannar bir sürü soru soraceklar. Bölä mi işi olacek bu yaklaşık 2 yılın içindä? Şindi yaratıcı toplumu annadêr, ani tehnologiyaların hem faktlara görä dünnä var nicä doyursun 50 milyar insan. Da bu geçiş periodunda pek taa hızlı bizdä olmayacek replikator. Ama bizdä olacek, deyelim, üçüncü boşluk Sahara. Ani yapmaa akvakultura производствоları, neredä biz var nicä imää büüdelim. 50 milyard insanı doyurmak için. Replikator da bu en büük bir şey, naşı var nicä olsun da taa hızlı, kısa zamanda olsun. Bu olsun deyni biz lääzım birleşelim. Çünkü bizim yaşamamız birleşmektä. Hiçbir şey korkarım sölemää. Pek gözäl sölediniz. Saa olasınız. Büük saa olasınız sizä. Devam edin, Conatan. Saa olun, ani bän pek beenerim, nicä siz bunu annadêrsınız, Ercan, siz ilktän annadêrsınız onu, naşey siz görersiniz. Da siz sanmêêrsınız, ani bu bir fantastika, bu halizdän, halizdän var nicä olsun da pek neysä yakın. Yakında. Sizdä var nicä herbir insanın yaşamasını taa kaliteli yapmaa. Saa olasınız, ani siz katkı yaptınız bizim programamızda. Bizim insannar, siiredicilär taa islää annamaa başlêêrlar. Avtar, sizä dä isteerim sormaa bu videonun adına, faydalar yaratıcı toplumun adına. Siz nicä görersiniz, ne kadar onnar önemli, neçin bu insannar lääzım üürensinnär bunun için? İstämersiniz bizä bir şey annatmaa? Saa olasınız. Pek önemli bu dünnedä insan. İnsannar pek önemli. Herbir insan önemli, çünkü o diil naşı, ani örnek olarak, ani biz insanı saymasak, demäk biz hiçbir şey saymêêrız. Ama bu demäk ki insan yaşaması pek önemli herbir aspekttä. Bu dünnedä olêr büük bir oluş. Bunun sebebi dä, ani biz insanız. Üç ingredient var: su, hava hem dä er, toprak. Biz bu iştän oluşêrız. Da bizim yaşamamız baalı bu üç işä: su, hava hem toprak. Biz ona baalıyız. Ama eer biz kullanarsak hepsi bu işi dooru işä, o zaman biz yaşayacez. Başka bir oluşta bu dünnä yok olacek. Gelecäm, siz yok edärsiniz havayı, suyu hem dä topraa, insan hiç tä yaşamayacek. Bitki zamannar bütün devletlär yok ederlär bütün bizim dünnemizi herbir tehnologiyalara görä. Ekonomika savaşı, industrializaţiya savaşı. Onnar politikayı ölä kurêrlar, ani biz tutalım bu problemaları, angılarından insannar zor durumda kalêr. Ama halizdän onnar hiçbir şey yapmêêrlar bu iş için. Te neçin bän söleerim, ani yaratıcı toplumu kontrol eder bu problemayı kendi programasında. Onnarınsa programası pek belli. Onnarın programası demäk ki insannık. Açan siz işleersiniz insan için, o zaman siz dünneyi kurtarêrsınız. Açan siz işlämeersiniz dä toplanmêêrsınız, naşey yapaceniz? Biz savaşêrız bu forum içindän etişmää herbir insana, ani annatsın başka bir insana bu platforma için. Gelecäm, biz bunu yaparsak, bir gün bütün dünnä toplanacek yaratıcı toplumun nışanında. Birkaç gün geeri bän lafettim kendi dostlarımnan Amerikadan. O bana annattı, naşey oldu Pakistanda klimat problemasında. O aaraştırêr transgran suları. Bän söledim, ani Pakistanda bu yıl NDMA sölärdi zasedaniyada, ani 2 ya da 3 aydan sora olacek büük su bulutlamı, olacek pek korkunç lüzgerlär. Bir sürü klimat katastrofaları olacek Pakistanda. Da birkaç ayın içindä, 4-5 aydan sora bän gördüm, nicä benim evimdä su başladı kalkmaa. Я стал свидетелем того, как в моём доме вода стояла высотой в 6 футов. Bän gördüm, nicä benim evimdä su durardı 6 fut üüsektä. Bütün benim evim buulttu evimi. Bu oldu benim yaşamamda, benim bitki 30 yılımda naşey olêr. Bän görerim, ani şindi geldi vakıt bütün toplumuma, ani hepsimiz toplanalım da var nicä söleyelim bunu. O zaman onnar var nicä işlesinnär diil sade kendi cannarın için, ama onnar var nicä işlesinnär. Bän isteerim, ani sölemää, ani Klimatın diişiklikli benim üstümä dä geler. Diil bir agentstvo, herbir insana. Bän yalnız savaşarsam kendimi kurtarmaa, hiçbir şey yapamayacam. Herbir insan farkı var. Herbir insan baalı biri-birinä. Kendini kurtarmaa diil, insannarı hepsini lääzım kurtarmaa. Biz lääzım annayalım, ani hepsicii dünnä toplumu lääzım toplansın belli bir amaç için. В одиночку я ничего не могу сделать. Это очень важно. Yalnız başıma hiçbir şey bän yapamayım. Bu pek önemli. Herbir insan farkı var. Onnar biri-birinä lääzım yardım etsinnär. İnsannar lääzım akıllarını, fikirlerini diiştirsinnär. Da biri-birinnän birlik olsunnar. Manana, thank you so much for being here. And Dr. Fanch, thank you so much. Büük saa olasın, Saftar. Sizä dä büük saa ol, doktor Fonçe. Bän bilerim, ani bu efir geler bitkiyä. Ama bän kalbimdän isteerim sormaa sizdän. Pek önemli. Ne kadar önemli insannara biri-birinä annatmaa yaradıcı toplumuna. Ne kadar önemli. Bän sanêrım, ani lafetmedän biz gelmeyecez bizim belli amacımıza, hem dä büük amacımıza, amaçlarımıza. Bu da kurmaa ölä bir toplum, neredä kendimiz karar verecez. Angısı bizi individuum olarak, kişisel olarak büüdecek. Angısı toplum içindä yardım edecek biri-birimizä, te ölelikle nicä gösteriler te o videoda, angılarını siz şindi baktınız. Pek önemli, biz biri-birimizlän lafedelim, annaşalım da bu ideyalarlan paylaşalım. Da sadecä o zaman insannar göreceklär, ne kadar önemli bu işlär. Nicä bän dä ilerdän söledim, ani biz diil lääzım cenk edelim biri-birimizlän, biz diil lääzım öldürelim biri-birimizi. Biz insanız, biz birlikiz. Hiç önemli diil rasımız, hiç önemli diil, neredä biz yaşêêrız, angı noktada. Hiç önemli diil. Toplum içindä, soţial toplum içindä neyiz biz, o da hiç önemli diil. Da bu lafetmemizdä, konuşmamızda her kerä annadarkan bu haberleri, bu informaţiya, angılarını biz göreriz, angılarını bizä gösterdilär. Если мы ничего не предпримем в течение следующих 14 лет. Biz bir şey yapmazsak 14 yılın içindä, halizdän belki dä taa erken, bu bizim için pek büük prost bir zil. Bu getirecek te o kadar, getirecek te o bir duruma, ani insannar belki gelecek kendinä, herbirimizä. Naşı bana aklımdan geçer, sizin dä aklınızdan lääzım geçsin. Saa olasınız. Büük saa olun. Saa olun, Avtar, ani siz verdiniz gözäl bir cuvap. Var nicä mı bir şey taa eklärsiniz? Önemli, ani biz burada diil sadecä onun için, ani sadecä yaşamak için. Biz burada onun için, ani bu dünneyi annamaa, te naşı annamaa. Lääzım annamaa biri-birimizin toplumunu, herbir insanın bütün dünnedä annamaa, nicä mirlan insan arasında kavgaları ayırmaa, annamaa naşı o mutluluk, sevgi, bu pek önemli. Açan biz bunnarı başlarız annamaa, o zaman sevgi başkasına, o demek ki sevgi kendimizä. Bu pek büük bir prioritet yaradıcı toplumun içindä. Büük bir amaç yaradıcı toplumun içindä. İnsannarı sevmää. O diil lääzım sadecä siz seversiniz. O bir sevgi, angısını siz kendinizä duyêrsınız. Bunu annarsanız, te o zaman te sanacınız, ani siz bütün dünneylän baalandınız sevgiylän. Siz kendi istediklerinizi savaşêrsınız kullanmaa. Da siz annayacınız, ani sizin isteeniz mutluluk. Açan siz buna gelmää isteyeceniz, te o zaman te siz annayacınız, ani siz bu dünnedä pek önemli işlär yapêrsınız. Bu pek büük bir zadaça yaradıcı toplumun içindä. Da bän savaşêrım, bu pek önemli sanêrım, ani herbir için. Da biz haberleriz taa çok, taa çok insan okullarda, kolleclerdä, universitettä, her erdä, neredä var nicä biz lafedelim insannarlan yaradıcı toplumun adına. Ve açan biz hepsimiz toplanacez, biz, o zaman da bütün dünnä dä toplanacek. Da biz getirelim diişikliklär, da bir gün bu işlär, bu diişiklik hepsimizdä olacek. Büük-büük saa olasınız sizä bölä gözäl laflar için, halizdän, siz pek gözäl sölediniz, ani biz buradayız diil onun için, ani yaşamaa yaradıcı toplumda ya da tüketici toplumda. Biz onun için, ani yaradıcı toplumun içinä kalmaa. Bu pek önemli. O için önemli, ani bu isteklär hepsindä olsun. Biz diil lääzım sadecä bekleyelim, ani hepsi bizä gelecek. Biz bakmêêrız sadecä iki variant. Ya biz bakêrız yannış işlär insannar için, insannık için, ya da biz gözäl işlär yapêrız. Ama var taa üçüncü bir variant. Biz halizdän var nicä hiçbir şey yapmamaa, da bu hep ona geler, ani yapêrız biz yannış işlär. Hadi birliktä o zaman yapacez gözäl bir istoriyanın tarafında da gelecek için gözäl işlär yapalım, dooru işlär yapalım bizim ţivilizaţiya için. Hadi etiştirelim bütün haberleri bütün dünneyä, haberleyelim yaradıcı toplum için praktika olarak. Biz lääzım annayalım, ani biz bunnarı var nicä yapalım da bizim geleceemizi durduralım, yapalım gözäl, kendi bilimlärlän, kendi isteklerimizlän. Da lääzım annayalım, ani biz bu forumun içindä 12 saat içindä çok temalar annattılar. Onnar hepsi biri-birinä pek baalı. Da bu situaţiyada, naşey biz bulunêrız. Saa olun, ani siz bizimnän barabardınız bu diskusiyada. Bän isteerim sölemää, ani yaradıcı toplumda, eer siz isteersiniz bizä paylaşmaa halklararası diskusiyasına, yollandırın info@creativesociety.com mektup, da koyun, olacınız bizimnän bir, yardımcı olacınız kendinizä hem dä kendi sevgilinizä, da hem dä diiştireceniz situaţiyayı, da siz göreceniz, naşey var nicä yapmaa bizim için. Da siz annayacenız, ani siz halis kahraman. Saa olasınız, ani bizimnän barabardınız bu diskusiyada. Saa olasınız, ani Jason, ani yardım ettiniz bir spiker olarak halklararası diskusiyasında. Bu tehnika kadranın arkasında hepsicinä isteerim saa ol sölemää. İsteerim hepsicinizä sölemää, ani herbir diskusiyada ayırın yaradıcı toplumunu, da isteeriz sizinnän görüşmää taa bir diskusiyada. Saa olasınız hepsinizä.